Jeremiah a ngan 37 Siangpahrang nih cun a sorry a hme 17 in mu Zedekiah siangpahrang nih Jeremiah cu a hei cah i a sinah a hunter. Siangpahrang nih cun a inn ah a thli tein bia a hal i Bawipa sinin zei bia a um maw tiah a ti. Cun Jeremiah nih a leh i a um ka um ko nang cu Babilonia siangpahrang kut chungah chanh na si lai tiah a ti. A dang pakhat hi ka van rel duhmi hi a ṭhuchia ngaimi cu a si lo nain sermon ka duhmi te si le Mark 14 ka si. A hme pasarih chungah sifak cu nan sinah pei an um zungzal ko lai cu bawmh nan duh tik hna paoh ah nan bawmh khawh ko ṭung hna. Kei cu nan sinah ka um zungzal ṭung lai lo. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. A tuah khawh tawk pei a tuah cu. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. America ram hi nu le pa nih fale an chim khawh lo ruangah cozah le sianginn a blame mi ram si. Sianginn sual a phawmi. Inn, inn ah an fale an chim ngam lomi hna kha sianginn le thonginn le Khrihfabu ah lungkhong ngai in a hong lut le mah cu ram ah cun Mother Day timi cu vun tuah si hoi le kan zumhmi le kan nunmi hi aa kalh hnga maw ti khi question tampi a ka ruahter. Scholar tampi nih an ruahmi cu Bawi Jesuh hi ziah kum kum thum te lawng vawlei ah um le sau deuh um si lo cu minung tampi influence tuah man hnga lo maw an ti le sihmanhsehlaw cuticun Pathian kha rian a ṭuan ve lo le Pathian nih cun minung kha nifatin te fim a kan chimh peng i kan dawtmi kan nu le kan pa le hna upat pek le dawtnak chance kha kan thinlung chungah Bawipa nih nifatin te bia a chim peng ko ti hi ka thinlung ah a um. Kan duh le duh lo tu cu si. Kan duh ahcun nu le pa cu dawt khawh a si peng ko ti kha ka thinlung ah sermon ah a hung chuak ngaingai i kan kanmah nak a niammi hna tang i vaidator hi a har ngaingai. Kanmah nak hi a sang deuhmi le kanmah nak a thiam deuhmi va upat hi cu a fawi te. Kanmah nak i a fim deuhmi hna va upat zong a fawi te. Sihmanhsehlaw san a tlai lomi hna va dawt cu a har ngaingai. Tunai ah solo kan philhmi kha a ṭha tak kho takmi kha si. Thawngthawng pa nih a van sak le ka dawtmi ka nu cu a thi le sa reu dihlak le a muisam thleng dihlak in a ka dawtu ka nu a si le cu ka nu cu kan dawt tuk ee tiah hla sak. Kei cu ka feeling a tam tawn le feeling lo nak ding ah kai zuam. Ka mitthli a tlak lo nak hnga ding caah phungchim ding caah kai zuam. Le tu zan ah hin chim ka duhmi a um dawt ve le nau hna. Nu le pa a hlein nu le hna an sining hi thluachuah kan duh caah tu thil hi kan tuahmi si. Vawlei cungah hin midang kan dawt khawh lomi hna le midang kan upat khawh lomi hna hi question pakhat a simi cu zeidah si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi kanmah muisam lo kan sinak a kan khamhtu si ti kan zumh ko ahcun okay. Midang hi an Pathian muisam lo in sermi an si ko ti na cohlan khawh lo ka cohlan khawh lo ahcun nangmah kha Bawipa muisam lo in cohlanmi ka si ti cu na cohlang lai ti cu a har ngaingai. Ka nolh ṭhan la. Kan minung hawi hna, kan dawtmi kan nu le hna, kan va le hna maw asilole midang dang kha Bawipa muisam lo cio sermi an si timi kan cohlan ṭung lo ahcun I don't think you can see yourself as an image of God. Pathian muisam lo sermi na sin nai hmu kho lai ti cu ka zum bak lo. Phundang a chim si ahcun Pathian muisam lo ser ciomi minung hna kha kan dawt hna tikah thluachuahnak tu kha Pathian a chap in a kan chap chin lengmang le vawleicung ah minung tampi hi Bawipa nih thluachuah pek a duh ko hna nain Bawipa thluachuahnak hi kanmah nih kan block lengmang le zei ruang dah kan block ti si ahcun kan lungput a hmaan lomi ruang ah si le kan hnulei ah thawngṭha kan hnu zara ka chim le ka fale nih inn ka chung le nih inn ka lawi ah an ka timi cu ka pa na cian ko eh an ka ti. Ka cian lo, Bawipa bia si. Zu awk a ṭha lo. A ding tein chim hau. Generally ka chimmi si. Tuzan zong he ka chim tikah khin i kuaih ding ca ka chimmi si lo. Ahote kong khi ka ruahmi zong um lo. Ahote nan sining zong khi ka tuakmi zong um lo. Thawngṭha kha sermon kha ka ruah i hi hi lo cun a si kho lo timi tu ka chimmi si tu kha a ta kar ka vun tenh ta duh le. Ngai ti si ahcun nangmah muisam lo in a ser ve mi na nu kha a fair lo na treat mi cu a ngai ti si ahcun Pathian nih a duh bal lai lo ti cu na ruah khawh bak lai. Zeicahtiah cun kan tuahmi thil vialte hna cu Pathian nih a hmuh dih ko caah Peter kuat khat a ngan a ngan pakhat a hme 22 ah pakhat le pakhat hi nan i dawt bak awk si nan thinlung dihlak nan i dawt awk si. A ngai ti sia cu kan upat khawh lomi khi kan i dawt lo caah tu si. Kan i dawt taktak ko ahcun keimah hi hei chim ve ko ning law ka nu le ka pa hi ka dawt bak hna. An ka treat ning cu a fair bak lo. Atu zong hi ka phungchim zong vun ngai ko hna seh a poi ka ti fawn lo. An ka treat ning a fair bak lo. An ka ti ning zong a dik bak lo. Asinain ka dawtmi hna si caah ka upat ṭhiamṭhiam hna. Cuti cu ai dannak si. Ka thinlung dihlak hin ka dawtmi ka nu le ka pa an si caah ka dawt bak ko hna. Le a basics kha Bawipa nih kan thinlung kha a kan thlen lo ahcun kan ziaza kan character cu a kan thleng kho lo. Cucaah America ram ah counseling um lomi sit thong in ah voi tampi an thlak hna zongah an thleng hlei lo. Nulepa nih inn ah an fale kha an chimh ngam hna lo ruangah sianginn ah a sualmi an tor i biakinn zongah a sualmi an tor i a lungnganmi an tor i cun rianṭuannak zongah a si. Cu nih cun America rampi hi a ṭumchukter. Leadership extra, leadership cauk extra in library cauk ka rel tawn i nihin ni ah America ram income hi a ṭum thluahmahnak a ruang cu innchungkhar nih kan in fail hna ruangah a si. Innchungkhar nih kan tuah hnga dingmi kan tuah lo caah a si le. Ngai cu Pathian nih a dawtmi ram, ram ṭha kan luh ve tikah hin Pathian nih hin kan fale he khuaruahhar tuchun ah degree an lak bantukin ṭhangcho dingin America ram ah hin midang ca zong a sullam nei ve dingin cucu Pathian nih a kan thlan hnawh chan si le ka va hmaiṭhi ka chim bantukin Mother Day a celebrate ṭung i nu le pa housing nursing home i a damhmi miphun kan si. Cu ram ah kan luh tikah hin kan ruah ṭhan a hau. Kan hnu le kan nu ṭe nu kha a kan thih tak. Khi midang kong va chim kha ṭha lo. A dang zong nih nan tuahmi si. Kanmah kong ka van chim lai. Cauk tampi ka rel ko nain a practical mi kan tuah taktak mi kha chim hau lai. Phaisa kan har tuk ko nain a fale dihlak nih phaisa kan thawh i a fahniang te kha rianṭuan lo bakin ka nu kan hngahter. Kum zeizat ti kha cu ka chim lai lo. Le Mother Day si pangpar va pek rawl va dangh tiang khi a si lo. Ka chim duhmi cu nunnak timi cu tunai ah thawngthawng pa hla sak bantukin thi le sa in a kan hringtu le sizung chungah an nunnak pek in an kan hrin lawng si loin an thi le sa le an muisam reu dihlak in a kan dawtu kan nu le kan pa le kha nursing home an umnak dihlak an medical dihlak kan liam zongah a zau lo a cham kho lo A ngai ti si ahcun Pathian nih khuaruahhar in thluachuahnak a kan pek i vawlei ah a kan hringtu dingah an nu le a kan pek ve tikah khin ruat ve hmanh u law. How would you come into existence? Zeitindah na hung um khawh? Na nu um loin na um kho lo. Vawlei na rak chuak kho lo. You can't even see this world. Hi vawlei zong in na hmu kho lo. Cucu keimah ka hei ruah ve ning. Kei hi kan fale a kan tin hnawh ti ruat bak hlah mu. Na, nan caah nan nun remtu sia cu i lak bak fawn u. Nan personality kha ṭha tein ruah ṭhan a hau. Minung tampi hi pi hi psychology cun unrealistic expectation an ti le a si lo tiangin expectation kan pekmi hna khi realistic expectation in a tak a hmaanmi hmio linh-chet in replace tuah hau sa tu hau mi nih kan si lo ding mi le kan tuah lo ding tiang an kan tuahter peng i a herh lo tiang sacrifice kan i tuahmi khi a dik lo mi si na minung sinak a thihnak si khakha kan in fialmi hna si lo sihmanhsehlaw a biapi ngaingai mi cu you have to know and accept yourself. Nangmah nangmah nai cohlan i cun nangmah zong nih nangmah na minung sinak, na image na sinak, na ṭhannak kha a rak biapi tuk caah a dik lomi unrealistic expectation internalize na tuahmi a dik lomi an in push pengmi a si taktak lomi sacrifice tuah kha cucu dam lonak khatiang kha tuzan hin kan chim duhmi a si lo. Cucu atu ah kan nu le tampi nih an inn le an fale kha an rian fial ngam hna lo, anmah thi deng an ṭuan le muisam zong rawk viar, mitku zong vuai lo, pakan zong ṭawl peng, rawl zong chuan peng, a zei paoh tuah peng, thil zong suk piak peng khakha a ngai kan ti si ahcun tuzan ah hin thil a dikmi kha kan chim caan a si caah kan nu le nih an tuahmi thil khi kanmah nih zeidah kan chawn khawh hna ti cu nanmah cio nih nan theih ko lai tiah ka ruah. Kan fale lawng hlah, pa zong ka si ko, including me, kei zong kai tel ve. Dot ruat ve hmanh tuzing kan rat lai ah hin kai hruk ei ding vialte kan nu nih a ka tuah piak dih. A fale hruk ei ding vialte tuah dih. Pakhat hnu pakhat kan kal le zeithla kan i hruk la, zeithla kan kan nu caah hin a tam kho tuk. Atu chin chap i kheng ṭawl zong va rinh rih ah khan cun a ti tuk cang. Zeitik a thla ai ṭap ve la. Minung cio. Kan nih cu kan ei kan ei le kan pakan kan chiah le kan van style le kei necktie kai te le motor kai mong le ka hong choi diam ko. A ngai ti siah cun US kong lawng te chim peng, Bible lawng chim peng, Washington kong lawng chim peng, politic lawng chim peng kha a si lo. Nihin ni nangmah le keimah kan i zoh ding mi bak kha tuzaan han kan chim ding mi a si. Nihin ni kan nun thleng tu kha Bawipa bia a si awk si. Na personality cu na pumpak na minung sinak cu a ṭhan ve a hau caah a ṭhan ve ding ahcun nai thlen ve kha a hau. Na zoh duh bak kha a hau. Nulepa nih cu inn ahcun ah okay na thawh tlai zong okay kan in ti peng la sinan rian na ṭuan la le nithum na tlai ahcun an in lay off la. Inn ahcun kan zun kan zun tikah a thur tik zongah hnawh ta lo in kan chuak lai sinan zung sang deuh rian va ṭuan. Na hnu ah a zut a zung dingmi pa nih khan an report colh la. Ka ton tuk cangmi si. Ka hmuhmi si. Zung zong ka ṭuan ve bal le. Nihin ni ah ṭha tein ruah haumi cu vawlei cungah innchungkhar i dawtnak kan neih lo i nu le pa kan kan bawmh hna lomi kha a ngaingai kan ti si ahcun kanmah le kanmah kan minung sinak a ṭhawng hnga ding kan ṭhawnter lo tu khi si le. Khakha America ram ah tampi ka hmuhmi cu an fale kha an bil au tu an si le mirang holh thiam in si le an nu le pa nih an ca ngam ti hna lo le an lor le Lai holh le lor timi nan thei ko la. Lor timi cu chim duh lomi cucu vawlei cungah kan kan hmuhmi America ram a sining bak si. Ai ti si ahcun Nu le va zong ca pakhat ka relmi cu duhmi paoh tuah piak, nu le va sinak zong tuah ko, thilri zong cawk piak ko, bank zong pek ko, fale zong hrinpi ko, asinain chunglei mah sining taktak i sian lo kha. Holding a part of you in your inner self, na chunglei taktak i sian lo i nunnak chang i cheuh ṭung lo kha America ram a thihnak si. Nihin ni ah kan i hngal cuahmah buin kan tuahmi thil kha Pathian nih a hmuh le na nupi kha nangmah bantukin Pathian muisam lo ser vemi a si caah kan ruah ngam kha a hau le kan i siang lo tuk cu. Zapi cu kan i siang lo tuk, keimah zong kai tel. Nanmah lawng kan ti hna lo, keimah lawng kai ti lo. General in thawngṭha ka chimmi si le a tlangpi cu your inner self, you are holding your inner self, nai siang lo tuk. Ka nu hi a mitku zong tlawmte vun vuai vun vuai deuh seh ti zong um hlei lo. A rawlka zong van thaw deuh ve seh. Zan khat te til tuan te lawi ning law a mitku zong vuai deuh seh. 12 hlan i ka lawi lo ahcun ka nu ai hngilh lo ti theih ko zongah vah peng kha cu a si ko hnga lo tahchunhnak ah. Ai ti ka chim deuh an fale kong chim tim ruat duh hlah. Nan dihlak kong si. A piat in chim hau. Zeicah dawtnak kan neih a si si ahcun kan tuahmi thil vialte hi kan pawngkam mi nih an in ve cu. Cucaah pei psychology an chim lengmang cu your spouse could be the one who is hurtful to you. Nangmah na va le na nupi kha midang nih nan nupi kha hna va hnawh khawh va rawk piak fahnak va pek khawh si lo. Nangmah na va lila nih khan a va lila nih khan you could be the hurtful person for her. Na a caah fahnak a tuah kho cemtu cu nangmah khan a si. An pa khan a si. Mother lai mai sermon hi he bai thum le bai li ka tial le mei ka tial lio ah hin CBCUSA nih catial in ka fial le Kawlram kong ka rel le ka thin hang tuk kan inn kaknak kong ka ruat ka nu le ka pa ka mitthlam an cuang ka thin hang taktak khi si ka paper ka tial chung lio te Mah cu khawh cun ka chung le chim an ngeih lonak kong ka van ruat. Lai lei ka chung le ka cawnpiak khawh lomi hna kong ka van ruat ka thinhang chinchin. Sarman bak mah sarman bak hi ka van ṭial cuahmah ko cu. Kan nu kha thlacam le a thawh cangka te thlacam le Bible te hi a ka kuat le thanuam ngai ta hong le hong hong ka tlaih le ka ti hin thawh ṭha maw hong ka ti. Ka chung le ka cawnpiak hna lai ka ti le cawnpiak hna la an thin hang sual la ka ti le dai ka van ti ka van rak ko e a re ka ti a mitthli dur tla le ani cu mitthli tam zong khi se pah kan nu mitthli ka hmu kha cun one two three bak khi ka si ve hong ka ngai thiam ka palh ka ti ya ma da da lai ma cu ka tuah ka ti Rokhum ah ka kal le motor ka mong le khua ka ruat. Ka nawl cekcek dih hnu ah khin Rokhum ah ka kal nizan kha. Motor ka mong lampi hin ka speed hi motor ka speed hi zeicen a si zong ka thei lo. Caan caan cu 60 hna ka mong caan caan 70 hna ka mong eh ka te ka van remind. Ka ruahmi cu oh ya kan nu mitthli nih ka nun a ka damter caan a rak tam tuk ee. Vei zetzet riamruam thla a rak i in a rak i in le kan nu le mitthli nih hin kan fale voi zat riamruam thla an damter hna ti kha chim ka duhmi cu si. Dawtmi le nau hna, vawleicung kan hngalh khawh lomi thil tampi a um. Kai hngalh lo ka ra dawh. Very angry person ka rak si cu. Ka thin a rak hung kho tuk ve cu. Kawl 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 cozah kong ban ruah le bang cu zingchiar te thin hun khawh si. Ka carel mi cu kong lawng ko si hoi le. Ka thin hang peng ko cu. Ka kha ke eng ka kha project ka tuah. Ka ti khawh lomi hna ka chawnh khawh lomi hna kha Kawlram lei kha an si ṭung le ka hmai ka ummi kan nu kha ka hro ko cang cu. Ke eng ka kha ka dang ah spill over ka dang ah a chuak. Le ka ka pheh lo ṭha tein ka chimh ko kan nu zong. Pakan ka van ṭawl le mithi tlak cang ka pakan ṭawlter cu i ṭawlter cu a ka ti hoi le. A si lo ziah na mitthli tlak lo lio zong pei ka rak ṭawl peng ko. Ka rak in duat peng ko ka te. Mah cu nangmah a lungnuam la lo ti kai ṭawlter mi a si hrimhrim lo ti. Mah kha kha ṭha tein ka phisin ta duh ka thinlung a dam dih cek hnu ka kal ko bu a dawh motor ka mong ah khan khua ka ruat. Oh ziah sizung ah kum nga ka practice le dang ai mi he ka cawnpiak ve le ka thiam na lo in kan nan anchor he project nan tuah sual lai te mi he ka va cawnpiak hna le ka thinlung chung a chuak mi cu vei ah on call ka rak si lio ah hin ah tu chu ni cu kan phauh pian pa ko la mu som ni so police dang zeitik dah ka chim la chim ta ve lo cu tu chun te cu nu le pa kan ngai thiam ko lo. Dr. Pras cabuai cungah mizaw thi ko cu kum 20 le kum nga chung I never lost any person on the table ti bak kum 20 le kum nga chung surgery ka tuah chungah hin cabuai cungah minung an thi bal lo ti cu ka timi cu doctor pa thla kan cam piak lai. Theory timi cu na practice ding na rian si. Nunnak timi cu Pathian kut ummi si ee. Keimah on call ka ciah lio a si. Ka chim duhmi cu vawlei cung ah fim bik mi zong hi ṭhan kan hau, cawnak kan hau. Kan fale zong ca zong nan thiam tuk ko la. A fim zong nan fim ko la. Nu le pa zong hi nanmah le nan khua cun khua bawi zong nan si men la, a fim cem zong nan si men la. Vun ṭhan ta kha tuzan hi ka van in sawmmi hna te si. Jeremiah nih a duh cemmi cu a thlacamnak ka leh piak seh. A tawinak lawng chim cang a caan kan nei lo ca. Zedekiah siangpahrang pa nih Temporary in Nebuchadnezzar te phoih pawl withdrawal a simi an ram ah an lutmi kha lut rih loin a vun tlaih chungah khan a thlacamnak kha amah duh ning ka let seh ti le Jeremiah kha a hal le Jeremiah tu kha thong an thlak le Jeremiah nih timi cu no, you still have to go to Babylon. Babylon na kal la. A theih duhmi aw si lo. A theih duh lomi aw kha Jeremiah ka thong a tlak bu zongah hei tuak ve ma vawlei cungah a fair lo ning cu tuchun ka relmi Bible ca kha caan ka neih lo ca background thuk pin ka kal man lai lo i a ngai ti si ahcun amah duh ding in prophet bia a chimmi pawl vialte kha thong leng ah an um le sihmanhsehlaw biadik a chimmi pa kha thong in ah a um le cucu dawh vawlei cung um tuning cu. Dr. Martin Luther King zong hi kum sarih hnu lawng ah Nobel Prize an pek ko cu. Ni nia biatak an chimtu nan u aw kha na ngaih khawh ruangah a hmaan lai lo. Na neih khawh lo ruangah a hmaan lai lo. A hmaanmi a si ruang tu ah sometimes God has to use significant other people. Na nunnak ah zei bantuk cycle zong va cawng law, na nunnak ah a biapi bikmi sin loin na personality a bilh kho lo, na minung sinak a ṭhang kho lo. An bawm khotu hna cu nangmah he a thuk bik i ai pehtlaimi lo bak. Nangmah he aa pehtlai bikmi chungin a chuak dingmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih a ke lungrang a khuai i a ke a sam in a hnawt i a ṭapmi nu kong kha tu hi ka relmi kha si. Bawi Jesuh Khrih a va kal le a khuai le a pawng ummi pawl nih mah hi zathum ah zuar sala sifak pe sala ṭha deuh tuk hnga. Ka thlan ka thaw chuahmi si mak bak ka ti. A pawng ummi nih an hmuh khawh lomi cu a thi le sa le a thlan le a sining vialte hi a khuai le Bawipa hi a pek ti kha an hmuh khawh piak lo. Mah minu hi a lot of grief, a lot of trouble soul, a thlarau a rethei le Bawipa ca nun ai tim ve le a sining vialte a empty a on dih le Bawipa kha a khuai le a khuk na bil le a khuk a bil le a biak ti kha a dang nih an hmuh piak kho lo. Jesuh Khrih belte nih cun a hmuh piak. Hallelujah. Bawipa nih kan nun a dam lomi vialte hna hi unconscious zong in kan tuah sualmi lengmang le fahnak kan nu le cung kan tuah sualmi kan chim sualmi kan thin a tawimi vialte hna hi a hmu khotu na minung sining an remh khotu cu Bawipa lawng si. Cucu Bawi Jesuh Khrih nih hika fiang tein Bible hi zeihmanh ka ṭhusmi zong um lo. Hrilhfiah vialte ka zoh. Bawi Jesuh Khrih nih a celh lomi cu a neihmi dihlak hi a si lo. Pekmi a khuaimi hi. Ngai te okay, za tlawmpal te one drop should be good enough to get it good smell. Ah, zimhui hi a thawl rum khuai hau la lo. A bom khat zei kan ti lai khi bom khat theng hau lo. A toih ten ka toih lai ka spray la. A ti lo mah nu hi. Ka nu hi vial caan ka pek cu za ko ti lo. She so mean. Amah nu hi mirang ka tel pa lam ka ngaithiam ko. Caan um lo cu. Mah a serious mi nu si cu. Aya tlawmpal te ka tuah piak cu ka nu cu ai lawm ko lai ti sawsawh men khi si lo. She empty herself. A sining dihlak a nunnak dihlak a self a sining bak a pekmi kha Bawipa nih eh ai titer mi pawl excuse a tuah mi a pawng mi pawl ai zathum ma pe sel tha deuh ko hnga eh pastor te nih thlan kan cam lo le kan a kan leng lo le kan pum lo hei ti bun tuk a ciong a cawngpi a hmang mi pawl kha Bawipa nih a thokhan hna lo no a thokhan lo eh ka nu nih cutin a ka chim lo le poi hawi dang he a lo lo cun pe kan ni cu an kan hrin fom cu. Ah, tin psychology ah poi ngaingai mi cu if you compare with other people, midang he nai compare te paoh le you try to escape from your responsibility. Ngai ti si ahcun midang he kan i compare tikah kan i hngalh lo kar ah kan ṭuanvo vialte kha kan luat kan kal tak dih. Eh, an ni chat cu ṭha tuk, eh, an ni chung cu an bei tuk. Then you escape your responsibility. A ngai ti si ahcun ṭha ten ruat ve hmanh u. Kan tuahmi vialte hna hi Bawipa hmaika kan chim ngam dingmi pakhat tal um maw? A um lo ahcun i remh bak ding si. No matter what, zei bantuk si zongah Bawipa um lo bantuk na nun ah na um kho ko. Asinain Suddenly you have accident. Then he will become the most important person in the world. Ngai ti si ahcun Bawipa um lo bantukin kan um ko lai. Sinain ngai ti si ahcun accident vut kan vun ton ah khan cun number one cu Bawipa si ko. ER ah dawh chaplain pawl ve tam tuk an rak kan kum nga chung dawh ka rak tlik ve cu. They don't care who God is. Zeidah Pathian cu ho Pathian si zeihmanh care lo. Asinain accident ni kan phak tikah cun number one kan aumi cu Bawipa si. Hallelujah. Cu Pathian cu kan sining vialte a hmu dih atu si caah nihin ni kan nunmi vialte hna hi a biapi tuk. Zei ruang ah dah Bawi Jesuh Khrih nih mah nu hi a sining a hmuh khawh? Because she care about her. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih nih mah hei nu hi a hmuh piak khawh ti si ahcun Bawipa kong kha a rak care tuk ve mi a rauh hlan ah vailam an tah dingmi kong a care tuk mi si. Voi tampi kan nunnak hi ṭha tein ruah hau. Jesuh Khrih nih hika zawn a thangṭhatmi cu Mirang holh cun spontaneous giving fial chom hau lo tein a thinlung chungah a kekkuai i Bawipa a pekmi kha Bawipa lungrang thawl in a toihmi kha si. Na nu hi va daw ti cawnpiak hauh ding si lo. A taktak ti si ahcun minung tampi cu kan personality hi unbroken jar a si. Many of our personality are just like unbroken jar. A kekkuai bal lo, kan i siang bak lo le. Kanmah ca lawng kan preserve lengmang, kanmah ca lawng ah kan i khip le. Mah kha kha pa zong kan si ve ko. Kan fale lawng. Kan i khuai siang lo. A fiannak ding caah cun kan i, kan i khuai siang lo. Kan nun kan i siang lo. Kan i sian lo tikah automatic in spontaneously timi cu zei fial chom hau lo. Na nu kha va daw law va kup ti kha fial hau lo. Na nu kha thla va campiak ti hau lo. Na nu mitthli dur a tlak ah cun hmuh khawh ding kha si. Aw zeidah a duh ti cu a fiang ko. A ngai ti si ahcun nan nu le nan pa le hna nih hin angki ṭha ṭha cawk piak u ti zong kan in ti bal hna lo. Rawl thawthaw kan chuan piak u ti zong kan ti hna lo. Amah belte cu kan fale Bawipa dawtnak nan hngalh i Pathian thluachuahnak chungah nan nu le mitku vuai te zan a ih khawh ding kha tuzan in kan chimmi a si. Caan ka nei lo caah ka khat thluahmah ka khat thluahmah. Keimah ruangah ka nu hi voi dah zan ah ai hngilh lo timi ṭha tein na ruah hau. Na dawt a si ah khan cun tuzan lei hi restaurant nan ei pi ko hna lai ka thei ko a biapi lo. Ei tawnmi si ko rawl cu US ah cun sa cun peng ko. Ei ding phone a ṭha phone ko kha zong kha that's good fine but still better if you care about her. Asinain na nu kong kha if you really care about her I'm sure You will try to live the person she want you to be. Fale fian ding a chim hau cu Mirang holh in nan ka met len zong ah chim hau ko le. Nga ti si ahcun ṭha tein rat hmanh u. Kan fale nih biatak dan theih ding cu a biapi ngai. Phundang chim si ahcun nan personality a ṭhang deuhdeuh, a ṭhang deuhdeuh Pathian thluachuah nan hmuh deuhdeuh. Kan va dawt hna kan timi khi a ngai ti si ahcun kanmah tu dawh thluachuah kan hmuh deuhdeuh cu. Na nu mitthli kha biati deuh na ruah deuhdeuh, na rak ṭhang deuhdeuh. Keimah hi nu le pa mitthli tlaknak a siang bak lomi ka si le ka ṭhang thluahmah ka tlanval lio zong ka ṭhang. Atu tiang ka ṭhang. Ka ṭha bik tinak cu si bak lo hi aw. Sihmanhsehlaw I care about their tears. An mitthli a herh lo kan nu le pa an tlak ding hi ka duh bak lo. Ka chan chung vialte cu kum 60 kum khat ka si cang. Dawtmi le nau hna, tuzan ah hin ruah ṭhan kan sawm ko hna. Ka caan a tawi tuk caah hin ka duh ning in a si kho lo nain hi nu nih a tuahmi hi a ti. Hi nu a min hi kan chim peng lai ti si lo. Hi nu nih a tuahmi hi vawlei dongh tiang an chim lai ti cu. It's not her name. It's what she live for. Ai nunpimi kha vawlei ah chim peng si lai. A nun a thlummi kha vawlei ah chim peng a si lai. Dr. Martin Luther King hi thlacam le a thlacammi pakhat ka celh bak lomi voi tampi a cap ka rel ṭhan peng cap chat ngai si. An thah lai zan ah hin coka aa hngilh kho lo kal le thla a cam i coffee a so i rawinak cabuai ah bok le Bawipa zeitik poah ai tluk ka dawtmi ka fanu te hi any second zeitik poah ka sinin lak khawh a si ko ti kha a theih cu a celh lo le ah poi ngai le thla a van cam tikah thla cammi hi tuzan ah hin donghnak ah van chim ta ka duhmi zeidah a si ti si ahcun Bawipa ka celh bak lo ee now I'm weak atu hi ka minung sinak hi ka celh bak lo a nupi le fale kaltak ding celh bak lo now I'm weak but I think I'm right sinain a dik mi chungah ka nung ko Bawipa nih a thlacamnak a leh a dikmi cu tuah ko i nunpi ko na sinah a zungzal ka um lai Bawipa nih a thlacamnak aw a leh dawtmi le nau hna nu le hna nan nunnak ah voi tampi kan in hngalhpiak lomi hna tampi a um la Fale zong nih kan in theihpiak khawh lomi hna, nan vale zong nih kan in theihpiak khawh lomi hna, nan mitthli a herh lo kan luantermi zong tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw, as long as you do right, a dikmi chungah nan thinlung, nan thlarau a um i innchungkhar caah mitthli he thla nan cam i fale caah tunai hla te kha ṭha tuk ee vun nolhter hmanh ka duh caan um lo le si. Thi le sa reu dihlak in muisam rawk dihlak in a ka dawtu ka nu nunnak pek in a ka a hringtu vawlei thluachuah vialte hmu dingin lam a ka hruaitu Ka nu, kan dawt tuk ko. Keimah zong hi ka nu le ka pa cungah kaa cinatmi le a um lem lo. Sinain ka dawt tuk ko hna. I still love them. Nangmah zong kan sawm. Life is too short to live. Nunnak hi tawi te si. Nunnak caan tawite kan neih chungah hin kan dawtmi kan nupi le zong daw ko hna seh. A kan hringtu kan nu le zong daw ko hna seh. Vawlei ah kan minung sinak a damtertu an si. Kan minung sinak a ṭhantertu. Thluachuah vialte a kan petu. Dawtmi nau hna, tukum Mother Days ah hin zeidah nang na ruah ve? Sorry. Tukum Mother Days ah hin zei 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 zeidah na thlacamnak si? Think about your past. A luancia na nunnak kha ruat ve hmanh. Niang Ceu Ling nih hla phuah le ka nu na dawtnak cham khawh ṭhan si lai lo. Fale ruah chosang na kai ting na phurh. Ai ti siah cun hika cun thing cu kan phur ti lo nain Warhau ah na nu kha an rak hrem. A rianṭuannak ah an rak nek. Chim ngam loin ai inn bu tein ni chim nifatin te ai thawh ko kha. This is my life na ti peng lai maw? I want to use my life as I want. Ka duh ning in ka hman peng lai kan ti lai maw? Or nizan ah Rohum ah ka kal i a thimi nu kan fanu te cu a nu le pa caah siamah a si ko nain he extra rian a ṭuan le nu le pa dawtnak tling tein a tuah ti khi an chim le aw sau a nung lo nain a nun a vai dawh ve khi kan tuah khawh lomi hi ka chim duhmi si hrim lo Sihmanhsehlaw as long as you have love, as long as you care about your mom, a ṭha pi khi ka chim duhmi khi a si lo. Tampi va tuah piak khi ka ti duhmi si lo. Zan i kan duhmi paoh kan tuah kar ah khan na nu kha mitthli he thla rak cam ko ti kha na theih ahcun tukum ma zei a za ko lai. Ngai kan ti si ahcun America ram ah kan duh bikmi cu fale nan kan cawmmi a si bal lo. Kan duh bikmi cu kan fale nih Bawipa dawtnak nan theih a si. Nan nu thlacamnak kha Bawipa nih a ngeihmi si kha. Caan kan nei lo caah ka, ka dihter ko lai dawtmi le nau. Canaanite nu Bible ummi kha va rel te u. A nu nih a um hmun in thla a campiak i dakaw a rak umnak hmun ah a rak dam kha. Bawi Jesuh Khrih kha a nawl le khukai bil le biak le uico cu kan pe la lo a ti le Bawipa nih an an el an el a donghnak ah ai hngal lo karah lam hlapi a rak ummi a fanu kha a rak dam kha. Ramdang na um lio zongah ramdang in thla a cammi kha na ca damnak si. Khuadang i na um lio zongah susi na tuah lio zongah khan inntang te thla rak cammi kha na ca damnak a rak si dawtmi le nau hna. A thi dingmi a nuntertu kha a nu thlacamnak si kha. Cucaah dawtmi le nau hna kan nu le hna thla nan kan campiakmi te sunglawi tuk ko. Dr. Martin Luther King nih mitthli he coka i thla a cammi cu nang le kei miphun vialte kan luatnak ah ai cang. Nu le pa hna mitthli he thla nan camnak kha a donghnak ahcun kan family kan luatnak ah ai cang. A ṭhami um a si ahcun Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.